C'est en pensant à ces actrices et à ces chanteuses qui nous ont quittés trop tôt parce qu'elles ont eu peur des premières rides et surtout peur de perdre le public avec l'âge, car il est plus difficile dans notre métier de vieillir quand on est une femme que quand on est un homme. C'est très injuste, mais c'est comme ça. J'aurais pu dédier ma chanson aussi bien à Marilyn Monroe qu'à Romy Schneider ou à Estelle Blain. J'ai préféré la dédier à notre amie qui était beaucoup plus proche de moi par son métier, à notre chère amie Dalida. De la scène à la scène, du néon au néant, elle a couru certaine de noyer ses tourments et stopper la gangrène des outrages du temps avant que ne survienne l'âge et le poids des ans. Sortie de la misère, courageuse elle avait gravi comme un calvaire les marches du succès, de triomphe en victoire. Cœur léger ou cœur lourd, elle avait à la gloire sacrifié ses amours. De la scène à la scène, elle a couru sans peur pour laisser souveraine à ses admirateurs l'image d'une reine, le timbre d'une voix comme un chant de sirène. Camouflé sous les phares, sa vie lui semblait vide sous son air triomphal. Car la gloire est perfide, la gloire fait mal. De la scène à la scène, elle a fait sa sortie, emportant ses migraines et ses traits de génie. Telle une tragédienne drapée dans sa folie, elle a franchi sans peine les portes de la nuit. De rengaine en rengaine, elle avait négligé autant qu'on s'en souvienne amour et vie privée. Mais à l'âge incertain où l'on compte les ans, les choses semblent vaines. Sans homme et sans enfant, en lettres de lumière, son destin s'est écrit. Demain, la presse entière retouchera sa vie. Trois colonnes à la une, 10 pages à l'intérieur. La mort est opportune, en noir et en couleur. Bâtissant sa légende, on écrira encore. Elle a marché sereine, suivant sa destinée. De la scène à la scène, pour la postérité. De la scène à la scène, pour la postérité.